madzulo abwino alero lolemba ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo muli ndine Mike Mlongoti ndi mzangayu Linle Mponda, koma poyamba nayi mitu yake. Wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Michael Usi walangiza nthambi za boma kuti zidzipereka mauthenga okhudza momwe ntchito zawo zikuyendera pofuna kupewa manong'onong'o pakati pa anthu omwe achoka mchipani chotsutsa cha DPP nkukalowa mchipani cholamula cha Malawi Congress MCP ati President Dr. Chakwera akufunika kumuthandizira kuti apitirize chitukuko cha dziko lino. Ndipo boma lakhazikitsa thumba la ndalama zokwana 1 billion kwacha zothandiza kupititsa patsogolo ntchito za mabungwe omwe si aboma. Tiyambe ndi nkhani yakuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi walangiza nthambi za boma kuti zidziwitsa anthu zokhudza ntchito zawo pofuna kupewa kufalitsa nkhani zongopeka. Dr. Usi anati kuchita zinthu poyera kumathandizira kuti anthu adzitsatira zomwe nthambizi zikuchita. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyo walankhula izi pomwe anayendera likulu la nthambi yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno mu mzinda wa Blantyre komanso ku bungwe la Malawi Road Traffic Directorate. Mese Zamawa wafika ndi ripoti. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi anayendera likulu la nthambi yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno mu mzinda wa Blantyre lolemba ndi cholinga chowunika momwe nthambi ikugwirira ntchito komanso kuona momwe ntchito zikuyendera. Ku nthambiyi Dr. Usi anakambirana ndi akuluakulu a nthambiyi zinthu zosiyanasiyana zakasamalidwe ka anthu kuphatikizapo kupereka mapassport. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu anati Department ya Immigration ikukumana ndi zovuta zingapo zomwe zikuyenera kuthetsedwa. Iwo analangiza nthambiyi kuti idzidziwitsa anthu momwe akuthanirana nawo mavutowa. Ndinabwera kuzaona mmene agwirira ntchito komanso mavuto amene timamva zokhudzana ku immigration kunoko. Ndiye nthawi zambiri timakamba zambiri chifukwa sunaone zimene zikuchitika. Ndiye ndinabwera kuti ndione ndekha ndiye takambirana nawo kuti izi simungazigwiritse ntchito kumatero bwanji. So taona mavutowo, tiona chochita chachikulu nchona kuti Amalawi azidziwa kuti vuto ili liti chikuchitika ndi chani. Mmene nakamba kuti pita ku chipatala amakupasa mankhwala mwa 1 week or 7 days katatu pa siku. Chifukwa akupasa mankhwala aja wamba kumwa akuuza umakhala ndi chiyembekezo kuti ndichira. So zochitika zako ndi matenda ako zimasiyana ngati sunauze matenda ako mankhwala sakukupasa. Sono apapa tifuna Amalawi auzidwe chikuchitika ndi chani liti bwanji kuti Amalawi nawonso akhale akumva. Kuonjezerapo Dr. Usi wapempha ndale kuti asamalowerere zakukwezedwa kwa anthu m'maudindo m'madepartment ndi mabungwe aboma ponena kuti izi zimasokoneza ntchito. Za welfare ma promotion timanena kuti ma promotion azichitika munga mwa Malawi. Ndimauza PS kuti pasakhale kulowerera andale ena aliwonse kuti koma uyu mupange promote uyu iyayi. Chifukwa zikamatero ena tamangogwira ntchito monyenyali anu ndi omwewo ife iyayi. So zimene zonso ndizoyipa. No politician should come and contaminate professionalism ya ku immigration kunoko. Atayendera department yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu anapitirira ulendo wake ku nthambi ya Road Traffic and Safety Services ku jina likona mu mzinda omwewu wa Blantyre. Polankhula ndi anthu kumeneko, Dr. Usi analimbikitsa ogwira ntchito m'mabungwe aboma kuti adzigwira ntchito molimbika komanso modzipereka potumikira anthu. Kuzana ndi mmene amagwirira ntchito kunoko kunena kuti ayenera kuthandizidwa kwambiri. Fantazi ambiri timalankhula zambiri kunja uko chifukwa chonena kuti kudziwa zimene akudusamo. Ndiye tapeza kunena kuti makina kuno akakhala kuti agwa kapena ma system yagwa kuti ibwezeresedwe munthu amapanga zimene zozo aku South Africa. Komwe ani akukhala kunoko machine chilichonse azipangira kunoko. Nkhani yakatangale talankhula naso chifukwa si chinthu chabwino zimene chocho. Komanso zoti anthu akabwera kuno akhala panzera apapa kuchoka pa
akhala number 1 apita zera wina number 2 zera wina akakhala number 17 kuli bwino kuti akalowa kukupotuluka zonse zitachitika sitikunena kuti zonse zithaleroli kwa vuto kuti talipeza taliona mene lilili tiyambe kulipanga solve. Kumbali yake mkulu woyang'anira nthambiyi Amadalitso Gunsaru anati ulendo wa wachiwiri kwa president wa dziko lino ndolimbikitsa kubungweri. Ulendo umenewu ndi ulendo wabwino kwambiri kwa ifeyo ngati anthu ogwira ntchito mboma kuyenderedwa ndi vice president a dziko pamene takambirana ma issues angapo ena ndi ama technical issues monga kuti mwina system ikumakhala nthawi zina isakugwira bwinobwino. Ma issues ena ndokhudza kathandizidwe ka anthu, ma issues enanso ndokhudza za nkhani za corruption, ndipo atipatsa ndondomeko yonena kuti tipereke feedback ku office yawo pa nthawi imene atipatsayo ndipo zimene zichitika. Bite wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu Dr. Michael Usi akhala akupita ku mabungwe ndi nthambi zingapo zaboma komwe akulimbikitsa kuti mabungwe ndi nthambizi zizitha kutumikira bwino Amalawi. Mercy Zamawa, MBC, Blantyre. Ena mwa anthu amene achoka mchipani chotsutsa cha Democratic Progressive DPP nkukalowa chipani cha Malawi Congress MCP ati mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akufunika kumuthandizira chifukwa wasonyeza kuti ndi amene angalitengere dziko lino patsogolo. Anthuwa amalankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pa msonkhano wa atolankhani ndipo ati mwazina mtsogoleri wa dziko lino waonetsa kuti ntchito zokonza misewu komanso kuyambitsanso maulendo a sitima zapanjanji zitheke. Kuchokera ku Lilongwe tili ndi ripoti la Mayeso Chikhadzula komanso Patrick Dambula. Miyezi yochepa yapitayi anthu ochuluka akhala akulowa chipani cha Malawi Congress kuchokera mzipani zotsutsa monga cha Democratic Progressive DPP. Iwowa ndi monga Auladi Musa, Azeria Chakale komanso Amariam Chimbalanga. Enanso amene alowa chipanichi ndi monga Ephraim Nganda Chiumye amene anachoka ku PP komanso omenyera ufulu a Redson Munlo kuphatikizapo a Vera Kantukule omwe achokera ku chipani cha UTM. Ena mwa anthu amene anachokera ku DPP anachititsa msonkhano wa atolankhani kumene auza Malawi zifukwa zimene anachokera ku chipanichi. A Redson Munlo amene anali omenyera ufulu anati chimodzi chimene chinawasuntha kuti alowe mu chipani cha MCP ndi mmene President Dr. Lazarus Chakwera akuchitira mu ulamuliro wake. Iwo anaonjezera kuti chipani cha MCP chasonyezanso kuti ndi chipani cha dziko lonse kulekana ndi zipani zina zimene zimakhala zakubanja basi. Azeria Chakale amene pa nthawi imene amachoka ku DPP anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi mchigawo chapakati anatchulapo kuyambiranso kwa maulendo apasitima patapita zaka 21 ngati chimodzi mwa zinthu zikuluzikulu zimene boma la Dr. Lazarus Chakwera lachita mdziko muno zomwe zikuthandiza kuti chitukuko chipite patsogolo. Ndipo mmawu ake yemwe anakhalapo mtsogoleri wa chipani cha DPP mchigawo chapakati Auladi Musa anati ngakhale boma la Dr. Lazarus Chakwera lakumana ndi mavuto ochuluka komabe zasonyeza kuti President Chakwera wachilimika pa nkhani ya chitukuko ndipo akufunika kuti dziko lonse limuthandizire pofuna kuti chitukukochi chipitirire. Amene ayimana chaka chambawa Dr. Chakwera tonse tivotera Chakwera asabwere so wina apa adzapanga zotani ndi kuti zonse zimene zili apa ma mega farm adzasiya zonse zimene zikuchitika misewu yolimba adzasiya adzangopanga zake. Komanso china chimene chikusangalatsa kwa MCP chipani chimene chili national chogutsa dziko lonse la Malawi ndi chipani cha Malawi Congress Party or even leadership sikhale yotuma ngomvera kabanja kako. Pothirapo ndimanga mbusa Mwayika Muyambeni amene analinso mmodzi mwa akuluakulu ku chipani cha DPP wati chipanichi chasonyeza kuti ndi chipani chokhacho chimene chikupereka mwayi kwa anthu kuti akhonza kutumikira dziko lino mokwanira. Maganizo achitukuko ali apo ndakhala chaka chathunthu ndi pamene ndadzaona kunena kuti kodi Dr. Lazarus Makase Chakwera ndi mphongo ya chitukuko. Ineyo ndatsimikiza ndekha moyo mwanga kuti ndikuyenera kuti ndisunthe ndi cholinga kuti ndikhale ndi mwayi othandizira dziko la Malawi kupereka chitukuko kudera kumene ndikuchokera ngakhalenso ku Malawi yonse.
ndipo Amariam Chimbalanga amene anali wachiwiri kwa mkulu wa amayi mchipani cha DPP anati anachoka mchipani cha DPP kamba kakuti munali mikangano ndi kusamvana zomwe ndi zinthu zosokoneza chitukuko cha dziko lino. Iwo anati President Dr. Lazarus Chakwera wasonyeza kuti wayika maso ake pa chitukuko ndipo kotero nkofunika kuti anthu amuthandize. Wani a president wandi achitukuko osangoti zongokamba monga manyumba aja apolisi ndi ame aja amene ajadamba kalekazi akaziwiri yeye ndikumanga manyumba 10,000 koma manyumba osaoneka kungopeza ma foundation koma bwana awa mutha kuona atsegulirapo manyumba angapo kuona kuti ndi president wachilungamo akamati mbusa opemphera ndipo ndizoona Chakwera ndi opemphera pachifukwa chimenechi muthaso kuona Millennium Challenge imene ifuna manga nsewu kundaula kose kumalingu kwa Afrika una mitete anthu amene ajazungu amene ajasapereka ndalama wamba amamudalira munthu ameneyo chifukwa adalira kuti ndalama zimezia apereka ndi nthawi ili osapapa nsewu umenewo akumanga komanso china mtukula pakhomo kale amapatsa anthu 30,000 50,000 ndi ndalama yoti anthu palibe chimene angatapanga nacho koma pano akuwapatsa 150. Pamapeto pa zonse anthu onsewa akugwirizana pa mfundo imodzi yokuti President Dr. Lazarus Chakwera ndi mtsogoleri yekhayo amene wasonyeza kuti wachilimika pa nkhani ya chitukuko ndipo akufunika kuti amalawi onse akhale pambuyo pake pompatsa mphamvu kuti alamulire. Ndipo padakali pano katswiri pa nkhani za ndale a Humphrey Mvula wati anthu ofunikira omwe akulowa mchipani cha MCP kuchoka ku zipani zina ndi chitsimikizo kuti ku chipanichi kuli utsogoleri wabwino omwe umatsatira mfundo zabwino. Amvula apemphanso atsogoleri a chipani cha MCP kuti athandizire kupereka uphungu kwa anthu onse omwe akhale akupikisana m'maudindo koma ku msonkhano waukulu omwe uchitike mwezi uno ngati mbali imodzi yolimbikitsira chipanichi pokonzekera chisankho cha 2025. Mayeso Chikhadzula anayankhula ndi Amvula. Chipani cha MCP panopo chili ndi chikoka chifukwa anthu amene akuchisata kuchokera ku zipani zawo ambiri ndi anthu ndithu amayina awo anthu abwino anthu oti mwina ali ku zipani zawo naye ndi mipando yayikuluikulu koma anthu ajanalolera kusiya mipando yawo yayikuluikulu ku chipani imene anali kandi ku DPP kandi chipani chanji kuzabwera ku MCP kuzakhala ngati membala sanabwere ndi ma demand kuti ine ndikubwera mundipase mpando wa mundipase unduna. So zikuoneka kuti panopo chipani cha MCP chili ndi chikoka. Chipani cha MCP chikuoneka kuti chili ndi masomphenya chikuta kupereka chiyembekezo kwa anthu ambiri amene akupanga ndale. So ndikanene kuti mwina anthu akuchikonda chipanicho. Okay, kubwera msonkhano wakulu wa chipani cha MCP yamati msonkhano wa convention ndi msonkhano amene amagwirizana ndi anthu okha achipani chimodzi memba achipani chimodzi mungapereke uthenga otani owalangiza chifukwa zimene zimatha kukonza komasosonza zina ndi zina. Funso lanu ndiona kuti mmene chisankho chikubwera cha convention chakhalira chikutenga anthu ambiri amene afuna apikisane ndi anthu makandidate abwino ena nzinduna ena ndi anthu ena akupanga makampeni ndithu oyenda uziko lonse lino kuti awasankhe iwo koma mipando imene ilipo ndiyochepa tikakhala imene ayo vice president ndi mipando yochepa kwambiri sikuti ndi anthu awiri okha amene angawine kwa anthu mwina 6 amene akuifuna mpando. Mpando wa president ndi umodzi basi, mpando wa secretary general ndi umodzi basi, sikutinso ndi mipando yambiri koma kuona anthu amene ayima pamenepo ndi anthu ndithu akupikisana kwambiri. So dziko zosakhala bwino ngati sapanga manage bwino zisowa kuti president ndi timu yawo imene angayisankhe ilankhule nawo makandidate onsewo tsiku lake la zisankho lisanabwere. Anthu okhudzidwa ndi ntchito za magetsi agwirizana kuti agwiritse ntchito lamulo lomwe lakhazikitsidwa kumene pofuna kuthana ndi mchitidwe okuba ndi kuononga zipangizo za bungwe la Eskom. Akuluakuluwa agwirizana izi pa msonkhano okambirana za lamulo latsopanoli mu mzinda wa Blantyre. Tindi ripoti la Blessings Chilewuka. Msonkhanowu unayitanitsa pamodzi akuluakulu a bungwe la Eskom, oweruza milandu komanso anthu ogulitsa zitsulo ndi cholinga chogwirana manja kuti lamuloli liyambe kugwira ntchito moyenera.
mkulu wa bungwe la Eskom akankwamba kumwenda alimbikitsa mabwalo a milandu kuti ayambe kupereka zigamulo mogwirizana ndi lamulo latsopanoli. Amene opezeka akuba magesi ndi 100 million ndiyo osati kapena iya zonse zotha imodzi 25 years kundende. Amene opezeka ndikuti ndikatundu wa Eskom ndi 30 years kuma 150 million. Mwanso anthu amene anakonshiro ku Eskom kapena ali mu Eskom apezeka kuti akutenga nawo mbali kuphwanya katundu wa Eskom chilango chawo chachikulu kwambiri, so ndi 150 million kapena 35 years kundende. Zonsezo sikuti azisankha kuti ndipereke ndalama kapena ndipite kundende, iya zonsezo nthawi imodzi. Naye mkulu wa polisi mchigawo chakumwera chakuvuma Anoe Okaira anati zigamulo zina zomwe makhoti amapereka zimafowola apolisi omwe amagwira anthu omwe akuononga zipangizozi. Lamulo limene ndinene pano mosabisa kuti ndi lamulo labwino kwambiri ndi nthawi imene chilimo, zilango zake ndi zabwino kwambiri. Koma dandaulo langa ngati mna ndi ndapereka chitsanzo cha Michiru Forest Nkhani ya Forest Act kuti mitengo ikutha apolisi kugwira anthu ochuluka kwambiri, koma akapita ku koti 20,000 30,000. Now zilango ngati zimene zazing'ono zimapangitsa kuti anthu ajasamve kuwawa, pamene cholinga cha chilango choti munthu amve kuwawa, komanso ena amene amafuna apange zitidwe ngati amene watengereko kumsiro. Ndi lamulo ili ndi zilango zabwino kwambiri. Tsopano kwatsalira kwa azathu aku koti, ife maprosecutors athu akapereka nkhani ya umboni wokwanira munthu akapezeka olakwa, azathu aku koti atithandize kupereka zilango zokhwima kuti anthu amenewa ntchito imene woononga zipangizo za Eskom uchepe komanso mwina utheretu. Koma mkulu wa majaji Rezini Mzikamanda atsimikiza kuti lamuloli lithandiza kuchepetsa mchitidwewu. Lamulo limene lofunikira kwambiri labweranso pa nthawi yake, chifukwa monga mudziwa mdziko muno mwakhala mukudandaulidwa kuti zida za Eskom zikubedwa, zikuonongedwa, magetsi akubedwa, ndiye masentesi ake anali ochepa, koma lamulo latsopano likukweza masentesi amenewo. Zilango zikhala zokhwimirapo kusiyana ndi kale lija. Malamulo akale zilango zake zinali zochepera kwambiri, kotero kuti zimachitanso limiti ma magistrate kuti apereke zilango zoyenera. Koma panopa lamulo labweretsa zilango zokhwima, ndiye kuti ma magistrate ali ndi udindo ogwiritsa ntchito lamulo limene. President Dr. Lazarus Chakwera anasayinira lamuloli kutsatira nyumba ya malamulo italivomereza. Blessings Chileuka, MBC Blantyre. Nkhanizi zikuchokera kuno kwa MBC. Bwanji tikumbutsane mitu yake. Wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Michael Usi walangiza nthambi za boma kuti zidzipereka mauthenga okhudza momwe ntchito zawo zikuyendera pofuna kupewa manong'onong'o pakati pa anthu omwe achoka mchipani chotsutsa cha DPP nkukalowa mchipani cholamula cha Malawi Congress MCP. Ati President Dr. Chakwera akufunika kumuthandizira kuti apitirize chitukuko cha dziko lino. Ndipo boma lakhazikitsa thumba la ndalama zokwana 1 billion kwacha zothandiza kupititsa patsogolo ntchito za mabungwe omwe si aboma. Do you love food? And then suddenly felt the burn? Don't let heartburn or indigestion ruin your meal. Try Tummy Sid. It gets to work fast to stop acids. Tummy Sid. Fast, soothing relief from heartburn. Mfana uyuyu ndi wa maplani, kungolemba maeso pompo kumenya plani. Izizi ndizopeka nkhani ndi plani. Tumagaye khalani ngati Dickson Mani Dazo, mfana wa plani. Kuyambira pa 5 August mpaka pa 6 September 2024 wakusaniweka kukaphunzira maluso a ntchito zamanja za tekinoloji mutu usamazisire. ICT computer use, ICT advanced and CCTV installation, cell phone repairing, video production and graphic design,
designing, audio production, home gadgets repairing and dish installations, electrical and solar installations, refrigeration and air conditioning, komanso motorcycle repairing. Pangani plani fisi imayambira 95,000 kwacha malingana ndi gawo lomwe mwasankha. Maphunzirowa amachitikira ma training center Sanweka ku planta ya Lilongwe ndi Mzuzu. Timbireni 0999 48 49 49. Takulandiraninso ku nkhani zathu ndipo tipitirize ndi nkhani yokuti boma lakhazikitsa thumba la ndalama zokwana 1 biliyoni kwacha zothandiza kupititsa patsogolo ntchito za mabungwe omwe si aboma. Polankhula pomwe amakhazikitsa thumbali mu mzinda wa Blantyre, nduna yoona zosamalira wanthu Mayi Jean Sendeza yati mpofunika kuti mabungwe a mdziko muno komanso akunja agwirire ntchito pamodzi kuthandiza kukweza miyoyo komanso kuthana ndi mavuto omwe anthu akumidzi amakumana nawo. Zambiri mulipotiri. Lipoti la Non-Governmental Organizations Regulatory Authority Ngora litatuluka chaka cha 2023 linapeza kuti chaka chilichonse pafupifupi mabungwe omwe si aboma okwana 20 amasiya kugwira ntchito zawo ndi ena okwana 100 amatseka ofesi zawo chifukwa cha mavuto azachuma. Potsatira mavuto wa President Dr. Lazarus Chakwera analamula unduna wa zosamalira anthu komanso bungwe la Ngora pamwambo wokondwerera tsiku la mabungwe omwe si aboma kuti akhazikitse thumba la ndalama zoti ziwathandizire. Polankhula pamwambo okhazikitsa thumbali, nduna ya zosamalira anthu Mayi Jean Sendeza ati thumbali lithandiza mabungwe omwe si aboma kuti athandize boma pokwaniritsa masomphenya a Malawi 2063. Chaka chatha 2023 pamene tinali ndi NGO Day, pamenepa ndi pamene a president a dziko lino la Malawi, a president a Chakwera ananena kuti paufunika ndithu ife ngati kunduna komanso pamodzi ndi anzathu akungola tionetsetse kuti ma NGOs athu apatsidwa mphamvu, apatsidwa kuthekera kuti nawonso akhale nawo ndithu akuthandizira chitukuko cha dziko lino la Malawi, chifukwa chonena kuti ma NGOs, ma civil society organization amathandizira pa chitukuko chifukwa boma paloka silichita zonse iyayi. Mkulu wa bungwe la Ngora a Edward Chireka Banda ati kukhazikitsidwa kwa thumba la ndalamazi kuthandiza kukweza maluso komanso ntchito za chitukuko cha madera akumidzi. Ma NGOs akuthandiza kwambiri mdziko muno kuthetsa mavuto osiyanasiyana, kuonetsetsa kuti ana kupita ku sukulu, kuonetsetsa kuti midzi yathu muli zakudya ndi zinthu zambiri za umoyo, akugwira ntchito zonsezi. Komano malipoti athu akusonyeza kuti ma NGOs ambiri akuvutika kuti agwire ntchito imeneyi. Ena alibe ndalama, ena alibe zipangizo zokwanira. Ndiye chaka chatha a president a dziko lino His Excellency Dr. Lazarus Chakwera ananena ndithu kuti poona kuti ndalama zambiri madonors akupereka kudzera mu sekta imeneyi, pakufunikanso ngati dziko tikhale ndi kuthekera kuti ndalama zija zikabwera tizigwiritse ntchito bwino. Ndi kukhazikitsa kwa ndalama zimenezi ndi chimwemwe chachikulu ku ma NGOs komanso ngakhale ku Ngora. Oyimira mabungwe omwe si aboma mboma la Blantyre Amenad Nyirenda ayamika boma la President Chakwera chifukwa chokwaniritsa malonjezo ake. Tukuthokoza boma chifukwa chotiganizira kupereka fandi imeneyi ndi cholinga chonena kuti mmene madera amene sitinali ndi mphamvu kwambiri tiwonjezere mphamvu madera amenewo, komanso mmene titha kugwirira ntchito limodzi ndi boma mwenanso ma district council kumene timakhalako. So tamva kuti already anzathu Angora bungwe limene limatiyang'anira ngati mabungwe lamba kale kuunika madera amene titha kuonjezera mphamvu. Nde tukudikira kuti program imeneyo iyambe as soon as possible kuti Amalawi athu kupindula nayo. Pakadali pano mabungwe 1045 ndi omwe alembetsa mayina awo mkaundula wa bungwe la Ngora, ndipo pafupifupi 150 akuyembekezeka kulembetsa mayina awo ku bungweli. Banki yayikulu mdziko muno ya Reserve yakhazikitsa ndondomeko ya maphunziro
awanthu ndi kampani zoyendetsa ntchito zosamala ndalama za mapenshoni. Poyankhula pamwambo okhazikitsa ndondomekoyi, mkulu wa banki yayikulu mdziko muno ya Reserve a Wilson Banda ati iwo achita izi kutsatira kukwera kwa chuma cha ndalama za pension mdziko muno. Elin Chimoyo wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Malingana ndi akuluakulu a RBM, ndalama za mapenshoni mdziko muno tsopano zafika pa 2.8 trillion kwacha. Choncho zifunika kuzika mchitukuko chomwe chingachulutse cholowa cha anthu opuma pa ntchito. Mkulu wa banki a Wilson Banda ati maphunziro alimbikitsa kukuza chumachi moyenerera, zomwe ndi njira imodzi yopititsira patsogolo chuma cha Malawi. Zotetezedwa komanso zikhale zopindula kwa ani ake mamembala a pension. Ndalama pamene zikuchuluka nkofunika kuti anthu omwe akuyendesawa azidziwa ntchito yawo mwa ukadaulo. Ndi chifukwa cha ichi tinaona kuti pali mwayi onera kuti omwe aziyendesa ndalama zimenezi za pension akhale ndithu anthu omwe apanga maphunziro amenewa, ndipo akamaliza maphunziro amenewa kuzikhalanso mayeso omwe azilemba ndipo azilandira certificate. Ndipo ndi certificate imeneyi ndiyomwe izipangisa kuti registrar of financial institution awapase chiphaso choti akathe kuyendesa mabungwe a ndalama za pension. Ndipo munkhani za masewero, gulu lochita masewero othamanga la Joggers on the Move aliyamikira kamba ka ntchito yolimbikitsa umoyo wabwino kudzera ku masewero othamangawo. Gululi lapereka zipangizo za magetsi oyendera dzuwa pa chipatala cha Matekenya boma la Dowa, litapeza ndalama zopitirira 10 miliyoni kwacha pa masewero othamanga omwe anali mu mzinda wa Lilongwe. Tili ndi ripoti la Foster Maulidi. Othamangawa, mneneri wa gululi a Joab Frank Chakaza anali wokondwa ndi unyenje wa anthu omwe anatenga nawo gawo komanso kuthandiza kupeza ndalama za ntchito yoyika magetsi amphamvu ya dzuwa pa chipatala cha Matekenya ku Dowa. Achakaza athokozanso makampani ndi anthu omwe athandiza kukwanitsa cholinga cha ntchitoyi. Ntchito imene tinayamba yatha bwino, tadabwitsika ndi chithandizo imene talandira kuchokera kwa makampani komanso mabungwe osiyanasiyana. Ife ngati Joggers on the Move tinakoza zochitika zimenezi ndi cholinga choti tipeze ndalama zoti tigwiritse ntchito kugulira zida za magetsi adzuwa kuti kapereke ku Matekenya Health Center. Tikuyankhula pano zonse zatheka, magetsi amenewa atheka, komanso zochitikachitikazi ndime mwaoneramu kuti zayenda bwino kwambiri. Namwino wamkulu pa chipatala cha Matekenya Ataulo Moyo wayamikira gulu la Joggers on the Move kamba ka ntchitoyi, pomwe wati kubwera kwa magetsi pa chipatalachi ndi mdalitso waukulu pokweza ntchito za umoyo maka kwa ana ndi Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Michael Usi walangiza nthambi za boma kuti zidzipereka mauthenga okhudza momwe ntchito zawo zikuyendera pofuna kupewa manong'onong'o pakati pa wanthu. Anthu omwe achoka mchipani chotsutsa cha DPP nkukalowa mchipani cholamula cha Malawi Congress MCP ati President Dr. Chakwera akufunika kumuthandizira kuti apitirize chitukuko cha dziko lino. Ndipo boma lakhazikitsa thumba la ndalama zokwana 1 billion kwacha zothandiza kupititsa patsogolo ntchito za mabungwe omwe si aboma. Pezani zambiri pa mbc.mw komanso pa MBC Digital, lomwe ndi tsamba lathu la Facebook, Instagram ndi X. Munali ndine Mike Mlongoti ndi nzangayu Linle Mponda, tikufunirani madzulo opambana.